cosa? No puede mentir. No miente. ¿Por qué? Porque la mentira, nosotros sabemos, es pecado. Y Dios no tiene, y Dios no tiene ninguna relación con el pecado. ¿Estamos de acuerdo? Para poder sustentar lo que dice, ¿dónde es que eso lo enseña la Biblia? Tenemos que ir al libro de Tito, porque en el libro de Tito es donde está el texto que nos dice que Dios no miente. En el libro de Tito, en el capítulo 1, versículo 2, dice la palabra de Dios. Bueno, vamos a orar porque no hemos orado, ¿verdad? ¿O ya oramos? No. Bueno, en la iglesia. Bueno, vamos a orar aquí para que a nadie nos toque quemar. Señor, gracias te damos en esta noche. Gracias por este tiempo, Señor, que nos permites tener con los jóvenes. Gracias por la vida de ellos. Te pido, mi Dios, que los bendigas. Te pido, Señor, que este tiempo sea un momento que se quede en su mente, en sus corazones. Sea un momento, Señor, donde ellos puedan disfrutar, puedan compartir. Señor, que más tiempos como estos puedan venir más adelante. Te pedimos, por favor, que bendigas a cada uno de ellos. Los pongo en tus manos, en el nombre de Cristo Jesús. Amén. ¿Y el refresco? ¿No hay refresco? ¿No hay refresco? ¿Quién quiere refresco? Yo, Farmabisco. Ok, entonces, ¿llevas el cuarto? ¿Llevas el dinero todo? Por favor. ¿Te falta? ¿Llevas otro? Bien. Entonces, la primera cosa es que Dios no puede mentir. La Biblia dice en Tito capítulo 1, 2, para que lo guarde en su mente y en su corazón. Dice, en la esperanza de la vida eterna, la cual Dios, que no miente. Eso dice la Biblia. Entonces, la primera cosa es que Dios no miente. ¿Estamos claros con eso entonces? Amén. Esa es una de las cosas que Dios no hace. Él no miente. Hay una segunda cosa que también es bien importante. La segunda cosa que tiene que ver con que Dios no lo puede hacer. ¿Alguien de ustedes tiene idea? El no mentir ya es que no tiene relación con lo malo, con pecado, con nada de eso. ¿Alguno de ustedes tiene una idea de cuál pueda ser la segunda cosa que Dios no puede hacer? Hermano Ángel. Él no se puede negar a sí mismo. No se puede negar a sí mismo. Bueno, si él se niega a sí mismo, estaría pecando. Exacto. Porque ya no sería quien él dice que él sería. Entonces, eso está dentro, involucra lo que es la primera. ¿Nadie más? A ver, ¿cuál? No, eso no, eso tampoco. No va. Ok, la segunda cosa que Dios no puede hacer. Pues está calientito, parece un horno. Sí. No sé si desde allá se puede ver. Sí, Dice se que ve. Dios No puede cambiar. no puede Cambiar. cambiar. Inmutable. Exacto. Él es inmutable. Inmutable. Él no cambia. ¿Qué quiere decir que Él no cambie? Que Él es el mismo ayer, Él es el mismo hoy, y mañana. mañana y Y por los siempre. siglos de los siglos. Siempre. Él siempre es el mismo. Y mira hoy, qué bueno que Dios no cambia. Qué bueno que Dios no es como nosotros. Porque mira, nosotros sí cambiamos. Algunas veces tú estás feliz, pero después de un rato puedes estar triste. Puedes estar malhumorada.
malhumorado, puedes estar enojado, puedes estar bravo. Hoy puedes decir que sí y mañana puedes cambiar de parecer. Pero Dios no es así. Dios no cambia. O sea que cuando Dios dice que sí, es sí. Cuando Dios dice que no, es no. Y cuando Él dice espérate, espérate. Pero Él se mantiene firme en lo que es. Él es todopoderoso, siempre será todopoderoso. Él es amor, siempre será amor. Él es justo, siempre será justo. Él no cambia. ¿Estamos de acuerdo? Ahora, la tercera cosa, no sé si alguien de ustedes tenga alguna idea con respecto a la tercera cosa que Dios no puede hacer. Ya dijimos que Él no cambia y dijimos que Él no miente. No puede mentir, no cambia. Pero hay una tercera cosa. Que aunque Él quiera hacerlo, no puede. Hermano Ángel, Yo entiendo que la tercera cosa es Dios no puede pecar. Dios no puede pecar. Bueno, ya está involucrada en la primera porque Él no miente y si miente está pecando. Ah, ok. ¿Nadie? Bueno. Voy a ver si la pego. Usted Ok. dijo, aunque él quiera, no puede. Sería ejemplo, al que ya está en el lugar como esa fogata, aunque él quiera sacarlo después que cayó, no puede. Ok. No puede morir. No puede morir. No cambia. Está ahí involucrado. Se asemeja, es casi lo que dijo el hermano. Ay, eso sí se vio. ¿Alguien lo grabó? Ay. Pero está grabando para allá. Yo lo toco ahora y entonces ya lo dejo así para aquí. Ok, la tercera cosa. La tercera cosa es, dice, Dios no puede Dios no puede permitir a nadie entrar al cielo si no nace De nuevo. de nuevo. otra vez. Oyó. Va parecido a lo- Pero es básicamente se asemeja. Inclusive creo que también usted mencionó algo así parecido, que cuando ya, o no sé quién dijo, que cuando ya estás condenado. Ah, ¿tú lo dijiste? No. Entonces, ahora, joven, esto es bien importante. Esto es bien importante. Porque muchas personas cuando mueran quieren ir al cielo. ¿Ok? Muchas personas cuando mueran quieren ir al cielo. Pero Dios ha establecido en su palabra el requisito para poder ir al cielo. Y ese requisito es nacer de nuevo. Si la persona muere y esa persona antes de morir no tuvo el nuevo nacimiento espiritual, Dios no puede permitirle a él que entre al cielo. Usted puede estar en una iglesia, usted puede bautizarse, usted puede hacer buenas obras, puede portarse bien, puede ser un buen hijo, una buena hija, puede ser el estudiante más meritorio en tu escuela, ¿verdad? Puede ser el estudiante que sacaste la mejor nota de toda tu escuela, que nada más hay 3, ¿verdad? Pero nada de eso, oye bien, nada de eso te va a llevar al cielo. Porque Dios dice en su palabra en el Evangelio de Juan, Jesús le dijo a Nicodemo, de cierto te digo, que si no nacieres de nuevo, no puedes ver el reino de Dios.
llevarte al cielo ni a ti ni a mí, a menos de que no tengamos el nuevo nacimiento. Si tú quieres tener la seguridad, y mira, que estoy hablando o estoy usando la palabra seguridad. Dime, ¿qué mayor palabra de seguridad que la misma palabra de Dios? Nada. Porque la primera puerta nos dice que Dios no miente. Eso quiere decir que si Dios a nosotros nos da la oportunidad y Él nos dice que Él nos puede salvar, entonces Él nos puede salvar porque Él no miente. Pero para que yo tenga la salvación, yo necesito nacer de nuevo. Ahora, ¿qué es el nuevo nacimiento? Bueno, el nuevo nacimiento, bueno, tú naciste obviamente de tu mamá, que estuvo allí en la barriga, ¿verdad? 9 meses, en algunos 8, en algunos 7, porque nacen prematuros, ¿verdad? A lo mejor algunos se pasó y tuvo 11 meses, qué sé yo, ¿verdad? No, eso no es posible. Eso no es posible. Entonces, tu mamá te tuvo ahí, ¿verdad? En tu vientre. Obviamente, para que tú te empezaras a formar en el vientre de tu mamá, ¿verdad? Tu mamá tuvo que casarse, tuvo que tener su pareja, ¿verdad? Y de esa relación, ¿verdad? Naciste tú. Entonces, ¿quién te fue formando ahí? Dios. Dios fue formando cada parte de tu cuerpo. Entonces, cuando tú naciste, ¿verdad? Se dice normalmente, bueno, ya dio a luz la señora fulana de tal y nació un bebé, ¿verdad? Una bebita. Y científicamente ya se sabe, hay videos, tú lo puedes ver, científicamente se sabe desde el momento de la concepción, ¿verdad? Hasta los 9 meses, como el bebé hasta que sale a luz. Y ya se entiende cómo se lleva a cabo ese nacimiento por el cual nosotros nacimos. Pero el nacimiento espiritual, no todo lo vas a entender. Porque el nacimiento espiritual es un nacimiento que viene de Dios. Oye bien, viene solamente de Dios. Y ese nacimiento se efectúa por obra de Dios, donde Dios obra en tu vida, obra en tu corazón, y Él quiere que tú te conviertas a Él. Él quiere que tú te arrepientas de tu pecado. Cuando tú te conviertes a Dios, cuando te conviertes a Cristo, cuando le entregas tu vida, cuando le entregas tu corazón, en ese momento se efectúa lo que la Biblia le llama el nuevo nacimiento. Y cuando tú haces eso, en automático, Dios, que no miente, Él te promete a ti que cuando tú mueras, tú vas a ir a la presencia de Dios. No por ser bueno, no por portarte bien, no por hacer una lista, ¿verdad?, de un montón de cosas, no, sino porque has cumplido lo que Dios ha establecido en su palabra, que es el nuevo nacimiento. Por eso, joven, señorita, si usted no ha nacido de nuevo, si usted no le ha entregado su vida al Señor Jesucristo, Él no le puede salvar, Él no le puede llevar al cielo. Al contrario, su alma de usted, cuando muera, por no haber nacido de nuevo, su alma de usted será condenada, dice la palabra de Dios, en el infierno. Y de ahí, como Dios no miente, como Él no cambia, como Él no puede llevarte al cielo si no naces de nuevo, tampoco va a poder sacarte. Por eso la oportunidad es ahora que estoy vivo. Ahora que yo estoy vivo, ahora
usted está viva, si usted no ha nacido de nuevo, usted debería de entregarle su vida al Señor Jesucristo. Acéptelo. Deje que Él sea su Señor y su Salvador. Pero eso yo no lo puedo hacer por usted. Nadie de los que estamos lo puede hacer por usted. Es una decisión personal, donde tú abres tu corazón, tu vida, y se la entregas a Dios. Y esa es la mejor decisión que tú puedes tomar. La de entregarle tu vida a Dios. La de entregarle tu vida a Jesucristo. Espero que el mensaje haya sido muy claro. Ahora lo que vamos a hacer, vamos ahí donde están ustedes sentados, vamos a orar. Vamos a cerrar nuestros ojos, vamos a inclinar nuestras cabezas. Yo voy a orar en voz alta, pero si tú quieres, porque nadie te va a obligar, esto no es obligado. Si tú no has nacido de nuevo y tú sabes y quieres arrepentirte de tu pecado y entregarle tu vida a Cristo, mira, tú tienes la bendición de que tú puedes orar a Dios ahí en tu mente, en tu corazón, y Él te oye. Él te oye. Lo único que tienes que hacer es, con fe, con confianza, aceptarlo como tu Señor y tu Salvador. Vamos a cerrar nuestros ojos, voy a orar en voz alta, pero usted, si usted quiere y gusta entregarle su vida al Señor, amén. Eso es una bendición para ti. Padre nuestro que estás en los cielos, gracias te damos, porque vemos, Señor, en tu palabra, primero, Señor, que tú no mientes. Tú no mientes, Señor. Todo lo que tú quieres para nosotros, Señor, una vez que nos lo dijiste, te mantienes firme en tu palabra, Señor, porque tú no mientes. También, Señor, agradecemos porque eres un Dios que no cambia. No importa aunque nosotros seamos cambiantes, aunque este mundo cambie, tú no cambias, eres el mismo. Ayer, hoy y por siempre, eres el mismo, Señor. Pero también es verdad que no podemos ir a tu presencia. No puedes llevarnos a tu presencia si nosotros no nacemos de nuevo. Tú conoces el corazón de cada uno de los que estamos aquí. Conoces la vida de cada uno de nosotros. Y sabes quiénes son los que necesitamos salvación. Yo solo te pido que tu Espíritu Santo haga la obra en la vida de estos jóvenes. Y si hay alguien que en su mente, en su corazón está luchando, está batallando por entregarles vida, Señor, a ti, te pedimos, Padre, que tú hagas la obra. Te pedimos, Señor, que tú te manifiestes y que tu Espíritu Santo les convenza de pecado. Que tu Espíritu Santo les haga ver la necesidad que ellos tienen de su salvación. Y joven, señorita, si tú no tienes esa seguridad de ir al cielo cuando mueras, hoy es el día en que Dios quiere salvarte. Y tú le puedes pedir a Cristo tu salvación. Lo único que Él requiere es que pongas tu fe, tu confianza. Y Él hará lo demás. Él hará lo demás. Solamente pide que tú le entregues tu vida y tu corazón. Bendice por favor, Señor, a los jóvenes. Señor, si hay alguien aquí que necesita salvación y no sabe y tiene dudas, que pueda acercarse a uno de nosotros para poder tratar de ayudarle con las dudas que tenga. Por favor, Señor, obra en sus corazones. Los ponemos en tus manos, en el nombre de Cristo Jesús. Amén y amén. Ok, vamos a pasar a la segunda cosa, ¿verdad? Tenemos juegos, ¿verdad? Ya fueron a traer las cosas. Juegos. ¿Todavía están orando? Perdón.
tenemos un juego que quizás a lo mejor muchos de ustedes no lo han jugado, Con la pelota pero caliente. si lo han jugado, pues ustedes saben que es divertido. Es un juego que se parece al dominó, más o menos, porque es ese juego se llama el tren El mexicano. mexicano. Ok, es un juego muy divertido, ¿verdad? Ahora, lo que sí, están esos 4 juegos. Vamos a poner ahí 2 mesas, incluyendo una de estas. Entonces lo que vamos a hacer es que vamos a acercarnos hacia donde está la luz, nos llevamos nuestra silla para que podamos, ¿cómo se llama? Bajar los juegos, o a menos de que los... ¿Quién va a jugar boli? Voleibol. ¿Con quién? Voleibol. ¿Quién? La pelota, si la pelota se pincha no es nada, mientras no se pinchen ustedes están bien. ¿Cuál mata? Fútbol. No, la señora no se mete, ya sabe que ¿Te acuerdas? Ok. Boli. Bol. ¿Alguien quiere jugar uno? Sí, uno. Uno. Chup. Ok, ¿alguien de ustedes quiere jugar Jenga? ¿Jenga? ¿Jenga? Dos. ¿Alguien quiere jugar Jenga? Ok, pues entonces, ya se parece, ¿verdad? Ok, entonces, vamos a sacar a bajar una mesa, la que tienes allá arriba, esta otra mesa, hermano, Yo. digo yo, Nicolás, Yo y Nicolás, Justin. vamos a llevarnos, vamos a cerrar esas puertas, No, tú ahí con el mercado. por favor. Ey, al revés. Bien, entonces, jóvenes, entonces vámonos a la luz. Bueno, no sé quiénes van a jugar también boli. Yo. Aquí voleibol. Pues vámonos para allá. Llévese su silla, por favor. Vamos. Tráela. Entonces, ¿quiénes van a
Literalmente esta cosa se quedó grabando, no puede ser. Mira, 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 esta cosa se quedó grabando. Saludos a la cámara. Ñenga, ñenga, ñenga. Saludos a la cámara. Grabando todo. Aguas, no vayan a romper. ¡Ay, cuidado con las plantas de mi hermosa madre! Cada una cuesta alrededor de 500. No, pero ay no, Elín. Saludos a la cámara. Pues ahí entre dos. Vamos leyendo. Sí, pero que uno de ustedes se pegó en una pierna. Aquí estamos, jóvenes, jóvenes. Aquí estamos. Del 1 al 10 que también. Del 1 al 10 que también. ¿Qué tal todo por acá? 1, 2, no va. Van a jugar. ¿Y por aquí qué tal todo? Todo bien. No sabemos jugar, pero vamos a aprender. Yo sé jugar. WhatsApp, 7 que. Yo sé jugar. Ah, sí. Tú sabes que yo sé jugar. Digan sus nombres, por favor. Acá. Juan. Juan. Gashi. Nombres por aquí, nombres. Adris. Tu nombre. Tu nombre. ¿A mí? Sí. Naidi. La mata, cuidado. Voy a dejar de grabar en 3. Ay, 2. 1.